Тӑван чӗлхепе культурӑна сыхласа хӑварса ӑна малалла аталантарас ыйтӑва регион ертӳлӗхӗ Раҫҫей Патшалӑх Думин наци комитечӗн ертӳҫипе Валерий Газаевпа сӳтсе яврӗҫ. Тӗлпулӑва Чӑваш наци конгресӗн пайташӗсемпе пӗрле ирттерчӗҫ. Чӑваш чӗлхипе культурине аталантарас тӗлӗшпе паянхи кун республикӑра чылай ӗҫ тӑваҫҫӗ. Кун пирки тӗлпулура тӗплӗнрех Чӑваш наци конгресӗн хастарӗсемпе министерство тытӑмӗнче тӑрӑшакансем каласа кӑтартрӗҫ. Вӗрентӳ пособийӗсем хатӗрлени, чӑвашла уявсем ирттерни, чӑваш тӗррин кунне пуҫарни тата ытти нумай пархатарлӑ ӗҫсем. Ҫакӑ йӑлтах тӑван чӗлхепе культура малашлӑхне ҫул уҫма пулӑшать те. Ачасене валли тӗрлӗ енлӗ вӗренмелли ҫӗнӗ методикӑсемпе тата ҫӗнӗ тӗрлӗ енлӗ майсем парса пыратпӑр. Ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ кӗнекесем кӑларатпӑр. Ҫавӑнпа та ҫак ӗҫе туса пынӑ май, паллах, эпир татах та татах та аяккарах пӑхма пултаратпӑр. Ҫакна пӑхнӑ хыҫҫӑн ачасенчен, вӗсен ашшӗ-амӑшӗнчен тата мӗн кирлине ыйтса, тӗпчесе эпир, паллах, вӗсене тата меллӗрех майсем туса пама пултарӑпӑр. Раҫҫей Патшалӑх Думин наци комитечӗн ертӳҫи Валерий Газаев пирӗн регионта наци политикине тивӗҫлӗ шайра тытса пынине каларӗ. Ҫитес вӑхӑтра Патшалӑх Думи халӑхсен чӗлхисем ҫинчен калакан саккуна улшӑнусем кӗртесси ҫинчен те пӗлтерчӗ вӑл. Документӑн тӗп тӗллевӗ – халӑхсен чӗлхисене упрама тата аталантарма хушма майсем туса парасси. Ҫак ыйту, паллах, чӑваш чӗлхишӗн те ҫивӗч, терӗ Валерий Георгиевич. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Наталья Мальчикова, Андрей Шоклев.